Embassy Suites a logra yega na un akuerdo riba lokual tabata e impase. Nos a bin komprondé ku nan a opta pa tuma un alternativa riba lokual tabata e beach ku nan lo a desaroyá dilanti nan propiedat. Pa ta eksakto ku bo, Marco, loke na e momentonan aki ta tumando lugá ta nan petishonnan ta wòrdu prosesá dor di vários di e departamentonan di gobièrnu ku ta restorá tantu bou di mi ministerio i otro ministerio. So esaki ta algu interministerial i na e punto einan nos ta na e momentonan aki a ofresé otro alternativanan ku tambe ta wòrdu konsiderá. Dus manera nos tin palabrashon konkreto i desishon konkreto nos lo informá e desaroyador i lo informá prensa tambe i naturalmente komunidat di Aruba lo haya klaridat riba esaki. Pero na e momentonan aki e petishonnan ta den prosesamento. Serka departamento di gobierno y mi ta spera tambe cu dentro di poco por tin claridad pa tur envolvi den esaki. E ta mustra si positivo cu minister por sa? Bo sa mi no kier cuminsa duna un indicacion awor y kinana y despues mi tin cu sali y bin bisa cu ta algo otro, anto e ora inana ami ta esun cu ta pasa pa gañador. Dus mi ta wara pa tin Desishon konkreto, advisnan konkreto di nos departamentonan, asina ki nan mi por duna abo i tur otro miembro di prensa i e desaroyador i komunidat di Aruba algo ku ta realidat i algo konkreto tambe.